E' qui Gino Gino Dimmi, levante Ti volevo presentare una mia amica Quel pulmino che è arrivato ieri sera? Si Si chiama Gino Ciao Gino Come ti chiami? Caterina Sei moro o bionda? Mora Che lavoro fai? Soy una bailarina Da dove vieni? Della Spagna Ah, la Spagna Paraíso de colori mujer A me me gustaría ir Il paraíso No es un lugar donde ir Sino una sensación para vivir Ecco Che vi siete detti? Levante Dimmi Gino Buonanotte Gino Andiamo vai Sposala Cosa ti ha detto? No, è che è fissato che mi devo sposare Sì Senti, ma è tuo questo profumo No, è che è che mi devo choppingà